Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammed wa ba'd. O hamdi hem i zahvala pripadinela edinstveno amare jekhe Gospodareske tebareke ve teala, kova so hem akava da berš družinaja amen akale kratka nasihatencar, ovozmožingja amenge o Allah tebareke ve teala, akava da berš te dodžakera kova mubarek masek. Samo, inšallah, molinaja Allahe tebareke ve teala te kerel amen taro manuša kolendar ka ovel zadovolno ov taro akava mubarek masek, iklova čisto taro gjunahija. Sar sekova berš, akava da berš, inšallah, ka družina amen nakratko e Kur'ane, Allaheskoro govor. Ka družina amen nakratko, 10 minutencar, nesave pouke te cida taro kuranska ajetija kova so Allah tebareke ve teala objasningja len amenge ko Kur'ane Azimušan. Nijeteja te šaj te da o hako e Allaheskoro tebareke ve teala baš odoleske da, soske tani specifika akale masekoske tano odova so Allah tebareke ve teala ke oleste objavingja o Kur'ane Azimušan. Pa avdive, inšallah, nakratko ka družina amen jekhe suraja, tari Suretul El-En'am, ka čitina nekobor kuranska ajetija, kote o Allah tebareke ve teala mangela te del amen pouka hem poruka. A našti nisar javer čhane te počmina e Kur'ane Azimušan, ako na adaleja soj tani osnova e dineskiri, ili adaleja soj tani akida sekole jekhe muslimaneskiri, verujbe sekole jekhe muslimaneskoro. Pa avdive nakratko, inšallah, ka čitina nekobor ajetija, sar o Allah tebareke ve teala andinela ko nekobor ajetija 18 pejgamberen, hem objasninela o Allah tebareke ve teala sar vozdigningja olengiri deredža panda ko dunjaluko. Pa pala ko adava soj tani amari cel da, o Allah tebareke ve teala opišinela amenge so bi ako ola, nakon so Allah vozdigningja len, te keren sine ola jekh delo, sebepi adava delo, o Allah tebareke ve teala sa adala lengere delja ka kerel len sine ki prašina, adava i tano najbaro zulumi e Allaheske tebareke ve teala. Najšukar primer amenge ko životo tane amare pejgambera. Adava o Allah tebareke ve teala vakergja le poslanikoske sallallahu alejhi ve sellem, hem vakergja leske e amare pejgamberen te lel len peske sar uzor, sar primer ko životo, a isto hem amen o muslimanja trebela te la amare pejgamberen sar uzor ko amaro životo. Pa vakergja o Allah tebareke ve teala: Ulaikellezine hadallah, ola tane okola kas o Allah uputingja. Fe bi hudahum muktedi, hem tu olengiri uputa sledin, to jest o Muhammed, tu sledin i upata e javere pejgamberengiri kova so sine angleder tute. Dikh tu so o Allah tebareke ve teala lenge objavingja, so o Allah tebareke ve teala olenge opišingja. Pa ajde te dikha sar o Allah tebareke ve teala objasninela len e pejgamberen, soske o Allah tebareke ve teala vozdigningja len. Ki Suretul El-En'am, taro 82-to ajeti počminela o Allah tebareke ve teala, pa amen ka družina amen, inšallah, taro 82-to dži ko 86-to ajeti, ka čitina so o Allah tebareke ve teala vakerela. Vakergja o Allah tebareke ve teala ko 82-to ajeti: Ellezine amenu ve lem jelbisu imanehum bi zulm, ulaike lehumul emnu ve hum muhtedun. Ka oven sigurna samo okola kola so verujnena, hem po verujbe zulumea na mešinena, ola ka oven ko pravilno drumo. Preto Allah tebareke ve teala, ko sledno ajeti, taro 83-to so ka čitina, preto Allah so ka andinel e pejgamberen, vakerela olengere sifatija, to jest vakerela soske o Allah tebareke ve teala kergja len sigurno, hem vozdigningja olengiri deredža. A adava i tano soske ola verujnge, hem po verujbe zulumea na mešinge, hem ola i tane o uputime, vakergja o Allah tebareke ve teala. Ko 86-to ajeti, o posledno kova so ka čitina, ikeren ko tumari gudi te doznajna soj tano akava zulumi ko akava ajeti so Allah tebareke ve teala vakergja: Ellezine amenu ve lem jelbisu imanehum bi zulm. Okola kola so ka oven sigurno, okola kola so verujnena, hem po verujbe zulumea na mešinena. Akava i tano uslov, sigurna tano okola kola so ka oven vernikija, hem po verujbe zulumea nane te mešinen. Pa ki kraj ka dikha soj adava zulumi. Ko 83-to vakerela o Allah tebareke ve teala: Ve tilke hudžetuna atejna Ibrahime ala kavmihi nerfe'u deredžatin men neša inne rabbeke hakimun alim. Odola tane amare dokazija so dengjem e Ibrahime bašo leskoro narodo. Amen bare stepejna daja okolenka so amen mangaja. O Gospodari tiro tano čačipaske mudro hem sa džanela. Ko 84-to ajeti vakergja o Allah: ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. Pa amen dengjem ole e Ishako hem e Jakube, hem sekole uputingjem. A e Nuhe angleder uputingjem le. A taro potomcija leskere, e Davude, e Sulejmane, e Ejube, e Jusufe, e Musa hem e Harune. Ake agjaar amen nagradinaja okolen kola so šukar bukja kerena. Ko 85-to ajeti vakergja o Allah: وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. Hem o Zekerija, hem o Jahja, hem o Isa, hem o Ilijas, sarine ola sine šukar. Ko 86-to ajeti vakerela o Allah tebareke ve teala: وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. Hem e Ismaile, hem e Jesaa, hem e Junuze, hem e Lute, hem sarinen prednost upreder ko javera amen dengjem len. Ko 87-to ajeti vakergja o Allah tebareke ve teala: ومن آبائهم وذريتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. Hem nesave precon olengere, hem potomcon, hem phralen olengere, amen odbiringjem len, hem ko pravo drum uputingjem len, ili o pravo drumo sikavgjem lenge. Akava i tano odova so Allah tebareke ve teala vakerela e pejgamberenge so vozdigningja len, pa ko 87-to ajeti vakergja: ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده. Odoja tani i upata e Allaheskiri, kolaja uputinela okolen kas so mangela taro pire robija. Akava i tano odova so Allah tebareke ve teala vakergja bašo pejgambera. Ola verunge hem po verujbe zulumea na mešinge le, pa sebepi odova Allah tebareke ve teala uputingja len, uputingja sa e pejgamberen, kergja len te oven upreder ko javera narodo, vazdigningja olengiri čest. Hem ki kraj ko Allah tebareke ve teala objasninela deka akava i tani i upata e Allaheskiri, kova so ov uputinela okolen kas so ov mangela taro pe robija. Agjaar o Allah uputingja e pejgamberen, pa amen trebela te sledina olengoro drumo. Nakon so Allah opišingja akale pejgamberen, hem vakergja sar vozdigningja olengiri čast, hem sar amen trebela te sledina len, ki kraj ka nakon so vozdigningja len o Allah, objasninela amenge ko početok o uslov kova vakergja ka oven spasime samo okola kola so verunena, hem po verujbe zulumea na mešinena. Pa o Allah objasningja akana ki kraj ka o lafija vakerela: ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. A ola te anen sine nekas mange ramno, sa akala pejgambera, kova so vozdigningja len o Allah, vakerela o Allah ki kraj ka, a ola nekaske mange ramno te anen sine, širk te keren mange sine, vakerela sigurno ka propadinen sine sa olengere delja kola so ola kerge. Subhanallah. Nakon so Allah pofalingja sa e pejgamberen, hem vozdigningja len ko upre deredža, hem lengere precon, hem lengere familijen, hem lengere najpaše manušen kova so Allah biringja len pe robenge, ki kraj ka vakergja: Te anen mange sine nekas ramno, me sa lengere delja ka uništinav sine kova so ola prethodno kerge. Pa adaleske, o manuš trebela te haljol deka mora tu te ovel tut ispravno verujbe, mora te ovel tut čisto tevhid, te verune iskreno hem ispravno ko Allah tebareke ve teala. Bizo te ane leske zulumi, adava i tano te kere leske nekas ramno. So i pouka akaleskiri? I pouka akaleskiri tani jekh. Ako mangea te vazdigninel o Allah ti čast, ako mangea te ove šukar muslimani, togaš verundo ko Allah, obožavindo e Allahe, isi jekh uslov, ma ana leske nekas ramno, se te angjan leske nekas ramno, sa te del o Allah ka kerel len ki prašina, o Allah tebareke ve teala neka arakhel. Akava ko Allah vakergja le sa pe najmangle pejgamberenge, kova so vakergje poslanikoske len sar primer te lel len, zamislin, o Allah neka arakhel so značinela e obična manušenge. Molinava Allahe tebareke ve teala te kerel amen te la pouka taro akala kuransko ajetija. Allahumme amin. Subhaneke Allahumme ve bihamdik, ve nešhedu en la ilahe illa ente, nestagfiruke ve netubu ilejk. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.